Terima kasih. Kaos harus saling menutup, bersilang bisa diambil. Terima kasih. Mas Bos. Tolong yang ada di luar, tolong yang ada di luar. Ternyata kembang api petasan asalnya dari luar stadion. Korlap yang ada di luar, mohon bantuannya. Kita sepakat malam hari ini tidak ada petasan, tidak ada kembang api. Kaos yang ada di skor yang menutupi tulisan Persela tolong diturunkan. Kaos.